anai mơi kơmơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar tač rơngiao. Anŭn tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi yit lĕ anai, abih bang bruă hơdră ta sĕp lăng tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lu kơ pôl mơkŏn, ƀu ngă tui tơlơi phiăn. Anŭn Tổng thống Donald Trump anai ñu áp thuế kơ rĭm čar, pô tơlơi sĭ mơnia kơ tơlơi plŏm ƀlŏr. Anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ, ră anai Trung Quốc lĕ ñu rŭng tăm yơh. Riêng kơ hrơi tơm brơi, hmâo dua hrơi anai, ta ƀuh tơlơi lŏn čar Trung Quốc lĕ ñu hmâo rŭng răng, hmâo mơnuih công dân ñu hmâo thất thoát tơlơi công ty, hmâo pă boh công ty. Công nhân hmâo mă bruă ôh, yua ƀu hmâo prăk klao či. Hlâo dih tăm ta ƀuh laih, mă mơ̆ng blan 4 dih. Ta tơlơi năm Trung Quốc ngă ñu yom thưr kiăng pơkơdơ̆ng kơ tơlơi phiăn Mi. Samơ̆ Mi ta ƀuh ră anai hiư̆m pă ñu lung lay, mơ̆ ñu hmâo lung lay kơ bruă arăng kiăng pơkơdơ̆ng tơ ñu. Anai ñu nao hăng tơlơi kinh tế, hăng tơlơi áp thuế anai. Ăt Trung Quốc kâo tơlơi pap mơ̆ ƀu dưi pơkơdơ̆ng lĕ mơ̆ tơ ñu. Yua anŭn ta ƀuh kơmơi hmâo tơlơi video hăng ƀơi tlôn anai hiư̆m pă ta ƀuh. Rĭm čô ta, ta lăng ta bình luận kơ tơlơi phương hướng chiến thuật Trung Quốc và Việt Nam kơ tơlơi áp thuế Hoa Kỳ anai. Mơi sem hmư̆ tơlơi yit lĕ mơi ƀă. Chào quý vị khán thính giả đang đến với bản tin Hoa Kỳ của The Korean Post. Vừa rồi là những điểm tin chính sẽ có trong bản tin. Ngay bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết. Bộ Thương mại Hoa Kỳ vừa đưa ra quyết định cuối cùng áp thuế chống bán phá giá và chống trợ cấp đối với các sản phẩm pin mặt trời tinh thể silicon nhập khẩu từ nhiều quốc gia Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam. Động thái này được thực hiện ngay lập tức mà không cần chờ đợi quá trình đàm phán, dựa trên cáo buộc các công ty Trung Quốc lợi dụng đàm phán để gián tiếp bán phá giá thông qua các nước trong khu vực. Theo thông báo chính thức ngày 21 tháng 4, mức thuế trung bình áp dụng cho các sản phẩm pin mặt trời từ Việt Nam là 395,9%, trong khi bốn doanh nghiệp cụ thể phải đối mặt với tổng thuế suất lên đến 813,92%. Quyết định này là một đòn giáng mạnh đối với ngành công nghiệp pin năng lượng mặt trời tại Việt Nam. Các công ty Trung Quốc đang lợi dụng hệ thống gián tiếp bán phá giá thông qua các quốc gia Đông Nam Á, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến doanh nghiệp và người lao động Mỹ. Báo cáo từ Bộ Thương mại Hoa Kỳ nhấn mạnh, trong số các quốc gia bị áp thuế, Campuchia chịu mức phạt nặng nhất với 3.521% đối với bốn doanh nghiệp không hợp tác trong quá trình điều tra, trong khi các công ty còn lại tại nước này phải chịu mức thuế gần 652%. Thái Lan bị áp thuế cao nhất 375,2%, còn Malaysia chịu mức thuế nhẹ nhất với thuế suất tối đa là 34,41%. Năm 2024, Hoa Kỳ đã nhập Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi áp thuế anai lĕ anŭn lu čar hmâo tơlơi rŭng. Mơ̆ng anŭn kơtraŏ lĕ biă mă tăm ñit Trung Quốc. Lĕ kiăng ta mơ̆ng Trung Quốc hiư̆m pă, Malai ƀiă hloh kơ tơlơi tuh jia, ƀiă áp thuế anai. Lĕ mơ̆ng anŭn Việt Nam, lĕ dơ̆ng Campuchia, lu čar mơkŏn dơ̆ng. Yua hơget ñu ngă anŭn, ñu ngă brơi Yuan, tơlơi kiăng tơlơi tơm tư̆ kơ pôl mơnuih, mơnuih mơdrŏng hăng mơnuih rit. Samơ̆ hơdră Tổng thống Donald Trump ñu mă bruă ta pơmĭn lĕ tơdah ta lăng sa gah đôč ta lĕ ta ƀuh hơdră ñu ngă bruă ƀu djơ̆. Ñu kiăng quyền lợi kơ prăk đôč samơ̆ abih bang ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Ñu ngă tui anŭn kah ñu tui lŏn čar ƀơi tơ hmâo lŏn čar ƀơi hmâo tơlơi kơnăp tap tơ rin ƀun lŏn čar ñu khŏm pơtrŭt. Tơdah ñu nao mă nua mơsĕ anŭn hiư̆m pă lĕ, kơ ană ƀôn sang djai kơ tơlơi tuh jia anai. Anŭn ta ƀuh chiến thuật kơ tơlơi Tổng thống Donald Trump ñu mă bruă lĕ, ñu kiăng mrô sa, ñu kiăng rĭm čar khŏm hmâo tơlơi luă gŭ, thâo kơmpŭ mơnuih gah. Lĕ dơ̆ng thâo djru kơ mơnuih kơ kơnăp tap. Ñu mă prăk thuế, thậm chí kơ tơlơi ñu giảm thuế kơ tơlơi ƀing mơnuih mă bruă công ty năng lượng mặt trời anai. Lĕ dơ̆ng ñu pơđĭ ngăn kơ ƀing bruă mă hăng tơlơi công ty pơprong anŭn lĕ ñu kiăng sĭ nua hăng tơlơi tơm tư̆ mơdơ̆ng. Yua hơget lĕ, yua dah mơ̆ng tơlơi ƀing mă mơ̆ng tơlơi ñu pơđĭ nua anai yơh. Kơ tơlơi ƀing anŭn anai ñu hmâo sun ngăn tuh jia mơ̆ng thế giới. Yua dah čar Mi lĕ rĭm thŭn tăm ñu tuh jia kơ tơlơi rĭm čar, kơ tơlơi lŏn čar blah ngă, lŏn čar ƀun ƀin, lŏn čar kơnăp tap. Prăk ƀañ mă ƀŭk ñu đắp thuế ƀing kơ mơdrŏng sah anai yơh. Lĕ dơ̆ng ñu mă ƀing công ty anai, công ty prong brơi tuh jia kơtrŏ tơ ñu lĕ kah ñu tuh quỹ kơ bruă ƀing kơnăp tap ră anai. ƀing tơlơi ia lip, laih dơ̆ng ƀing kơ tơlơi blah ngă, ƀing tơlơi gŭ kơthel, ƀing tơlơi khuyết tật, tơlơi abih bang amăng tơpul anŭn ñu mă prăk anŭn ñu kui ñu tuh anŭn. Tơdah ñu ƀu hmâo ngă anŭn ñu pă ƀing tơlơi pơdrŏng sah, ƀing tơlơi đầu tư anet, đầu tư prŏng ñu sun ngăn lu mơnuih ƀôn sang ñu ƀuh. Tơlơi ƀuh anŭn mĕt wa. Anŭn mơi brơi sem dăng tơlơi video hăng tơlơi yit lĕ anai. Khẩu 12,9 tỷ Mỹ Kim thiết bị năng lượng mặt trời từ bốn quốc gia trên, chiếm đến 77% tổng lượng nhập khẩu pin mặt trời vào thị trường Hoa Kỳ. Đáng chú ý, theo báo cáo của nhóm nghiên cứu Bloomberg NEF, vào năm 2020, tới 99% pin năng lượng mặt trời lắp đặt tại các công trình ở Việt Nam là hàng nhập khẩu, chủ yếu đến từ Trung Quốc. Số liệu từ Tổng cục Hải quan cho thấy, năm 2019, doanh nghiệp Việt Nam nhập khẩu 36,2 triệu tấn pin mặt trời với giá trị 844,8 triệu Mỹ Kim, tăng hơn 224% so với năm 2018. Sang năm 2020, lượng nhập khẩu tăng gấp ba lần, đạt 114,6 triệu tấm pin với giá trị lên tới 2,4 tỷ Mỹ Kim. Trong thời điểm đó, Việt Nam có khoảng 7 đến 8 nhà máy sản xuất pin năng lượng mặt trời quy mô lớn, nhưng chỉ có duy nhất một doanh nghiệp trong nước là Solar BK với công ty con IDEX Solar đặt tại Vũng Tàu. Đại diện Solar BK cho biết, công ty chỉ chiếm chưa đến 1% thị phần tại Việt Nam, trong khi ngay cả thị trường nội địa trị giá hàng tỷ Mỹ Kim cũng đã nằm trong tay các doanh nghiệp Trung Quốc. Quyết định áp thuế nặng của Hoa Kỳ đặt ra nhiều thách thức cho ngành công nghiệp pin năng lượng mặt trời tại Việt Nam, đồng thời phản ánh xu hướng tăng cường bảo hộ thương mại của Washington nhằm đối phó với các chiến lược vòng tránh thuế của các doanh nghiệp Trung Quốc. Anŭn mơ̆n jih tơlơi yit lĕ, ih ƀuh laih kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi áp thuế Hoa Kỳ. Toàn thế giới, lŏn čar ƀơi kơ tơlơi mă bruă, laih dơ̆ng tơlơi mơ̆ng pă ñu ngăn hmâo. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi ană ƀôn sang, kơ ñu kiăng pơmĭn. Laih dơ̆ng ƀuh anŭn lăm 2024 truh 2025 anai lĕ kơ thŭn anai lĕ hiư̆m pă. Trung Quốc yơh hmâo tơlơi dưi, kiăng yom thưr rĭm čar, kơdơ̆ng hăng čar Mi. Samơ̆ truh yua hơget lĕ blan anai. Mă mơ̆ng blan 5 anai ta ƀuh hiư̆m pă, ñu rơkâo tơlơi khăp mơ̆ng pap, mơ̆ng tổng thống Donald Trump, kiăng trŭn nua kơ tơlơi tuh jia anai. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi tuh jia anai lĕ, kiăng tơlơi hơdră, lŏn čar ƀơi thâo đĭ pơyar tơlơi bui ƀơ̆ng ñu khŏm mă nua, mơsĕ anŭn ƀu hmâo trŭn ôh. Pơ lŏn čar ƀơi, ñu ƀu thâo đĭ pơyar ôh mă mơ̆ng thŭn hlâo dih. Tŭm gưl arăng brơi ñu, kiăng tơlơi thách thoát kơ bruă tơlơi ƀu thâo đĭ pơyar sim lian lĕ. Laih dơ̆ng kơ ñu čum trŭn. Tơdah ñu trŭn kiăng tui hăng lŏn čar anŭn hiư̆m pă. Ñu kiăng tui yơh hăng tơlơi phiăn amăng tơlơi sim lian anai. Anŭn ta ƀuh. Anŭn chiến lược hơnai lĕ ƀing mơnuih ñu iâu. Ƀing mơnuih kơ tui duah tui sem ñu iâu chuyên gia phân tích chính trị về kinh tế anai lĕ. Lu ñu ka ƀu thâo krăn ôh hơdră khua Mi tổng thống Donald Trump anai chiến lược ñu mă bruă hiư̆m ƀơi. Hơnai chuyên gia Liên Hợp Quốc, lĕ chuyên gia toàn cầu hơnai bình luận, thảo luận kơ bruă tổng thống Donald Trump anai lu mơnuih giải bài toán anai lĕ ka ƀu tơbiă ôh tổng thống Trump ñu ngă. Yua tơlơi mă bruă anai hiư̆m pă ñu tơbiă anai. Tui đa lĕ, đa số kơ tơlơi ñu phân tích. Hơdră tổng thống Donald Trump ñu ngă lĕ yua dah rĭm thŭn ñu tuh prăk amăng thế giới anai lu. Amăng anŭn prăk, kơ̆t prăk, prăk UNICEF, prăk hội chữ thập đỏ, prăk tơlơi khuyết tật anai, prăk thiên tai anai, prăk lũ lụt anai, prăk chữa cháy anai, lŏm dah. Ñu mă amăng anŭn lĕ riêng mơ̆ rĭm thŭn mơ̆ng hlâo dih. Kơđang Dân Chủ djă bruă lĕ prăk thất thoát lu biă mă. Tuh čar. Samơ̆ yua mă ană ƀôn sang ñu pô ƀu hmâo. Anŭn ñu ƀuh ñu đĭ lĕ ƀuh ñu, ñu plih, khŏm ñu plih, laih dơ̆ng ñu tăng nua ƀing mă bruă, laih dơ̆ng ñu tĭt nua ƀing mơnuih sĭ plăm ƀlŏr tui lŏn čar Trung Quốc, amăng anŭn wơ̆t lŏn čar Việt Nam. Anŭn lu ta ƀuh mơ̆ hơdră mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă lĕ phương hướng tơ ñu mă bruă. Tăp năng lĕ arăng ñik tổng thống Donald Trump ñu ƀu thâo mă bruă ôh. Ñu thâo sĭ mlĕ đôč. Yua hơget hơnai tổng thống Donald Trump hơnai ƀuh ñu kiăng tăng dân số Mỹ. Yua hơget dân số Mỹ lĕ ñu ƀiă mơnuih. Laih dơ̆ng ană ñu dua čô, tlâo čô đôč, ƀu hmâo lu ôh. Laih dơ̆ng mơnuih lŏn čar Mi mă lu mơnuih. Hơnai lĕ hiư̆m pă đa rông mă asâo kiăng ngă ană, đa rông eo ngă ană ñu đa. Anŭn nước Mỹ hơnai ñu brơi luật phrâo, hơnai ră tui ră hơnai brơi brăm dih mă ruai leh. Kơ bruă kơ tơlơi čar Mi hơnai lĕ hlơi pơdŏ, Ƀu hmâo prăk ôh, laih ñu anai chính phủ ñu pơdŏ brơi free. Laih dơ̆ng hlơi nao pĭ ană lăm, ƀă ană blung hiư̆m pă. Ñu brơi prăk thưởng ñu iâu 5000 đô lăm sa čô. Laih mơ̆ng čar Mi hlơi ƀă ană mơ̆ng rơma čô, rơma čô pơ anăp. Laih ñu free, miễn thuế. Ñu tăng prăk. Tơlơi bruă mă. Tơlơi hmâo ană lu. Ih ƀuh. Yua kơ lĕ. Ih ƀuh tổng thống Joe Biden, tổng thống Donald Trump anai ñu pha ria tăm yơh. Tổng thống Joe Biden lĕ ñu ký lệnh tơlơi phá thai. Pơ tổng thống Donald Trump ñu ƀă ñu brơi mơ̆, tơlơi anŭn ƀu brơi phá thai ôh. Rĭm mơnuih čar Mi. Anŭn ta ƀuh dua boh khua anai lĕ ñu Yuan pia ngược chiều. Sa čô thâo kiăng đĭ piar, sa čô lĕ kiăng prai mơnuih. Yua anŭn ta hơnai ƀing chuyên gia hơnai tăng trŏ bình luận hăng tơlơi hơdip čar Mi, dua boh čar khua anai, khua ƀơi thâo đĭ piar lŏn čar. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa khua mơduôn ƀuôn sang, khăp ih sem lăng kơ tơlơi mơ̆ng đŭng tơlơi yet lĕ anai. Tơdah ƀing ih hmư̆ kơ mơi ruă rui ka ƀu đah ôh ƀu tŭm nŭm ôh rơkâo ih bình luận gŭ, lĕ kah pha pơlŭm mơnuih thâo kơ tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀuôn sang khăp ih.